kurwanira abantu baminto kuanzia 1990 na gremu yamono esogo simama kwenu na inche kindugo kwana mangana mange enganango kwana na yamayoka injabuna nyamara tandi mosinto bitage nere trese more Montinya Mariga egere ntora bangi na kinyongo mbarerere ane ngakikise ngabana baito bakire school leti gasi tekigocha chaba tabatwa emyaka 10 inumwacha goserwa 50 nande mwake kura nande mwaganye emyaka 5 igongo batebiga lina kuyeti marie metienye tato gosenene mwaro chona na akora tamangane kibasari nande muinyore tenga na rwete gento kyogoteba iga bunango soa pakankora la manyari barie gasi buno musomba nande ninyege metengwa krenya sambi yamono na ngeto boremu tinkora gento ko wenda mintanye bache pakaransi manga keriogi ebinto bigo kebite nyari bartate ambassador igo korie ira amangana na ibure mu akwanira igore yechimbebe einere irisonia ya mokurwanwa bantu batata gitinche mesa ese morie kobagwa nanda bantu baminto tigambate biga inyomba kyonsi tine cheito nje mama mbotonda rwete aba iri bande iga abange mboguche barwete abande bakarubosigisa lakini gente kemo tegete ko batene esto tegete equity age mwaro de posta na digete nga usawa kwa wote tegete equity onyama amabaga go ja police aiwo mochumbe minimum 5 vacancies per annum amabaga yibaka abagwe nyari bari engi banonya ngore na barubanya wale irimo hadi amabaga 500 in 10 years akogende nyomba yemo ayanda irubo basi ayandi irubo nchari ayanda irubo ketu igo kuna natene na buno monto go chakobakorere gasi gwerure nerure mbakorere gasi bila ubaguzi nande nkonya abanyari bari banyore rieta iria sirete ekaraba gakabaito bari abakoro batbatie nande nto kore gosori negente tari ngarasi manyamara tandi ajobi lakini yanko basabaiga especially abana bakaba muraba baiseke nabamura manyanga amangana abagaka abago kwane sebato ikirie eto tagete tore ndege saku totare nditige saku tuaire yonko batebiga nje Nairobi nde narodi mekano na vile Nairobi for 1971 that is 50 years miaka 50 narodi na bana baitu bagwake umurangu baburu asiteyo na esibago kwabusa lakini kinyomba kinde kikubwata abantu babuga toko boko bali abangi na baitu bakorwara ngatebanga ninte koreta CDF NHIF esa abantu batari kwenyara pakara rori geriese simiane omongi nago tebanga na level 6 ngari kuri ryogo nilikori nyora ni bwata yote hakuna faida yogo kore goso ni chikura itali about bitage chikura itabangida tayo we akera ikiaro choro mochumbo mobe tuko konyara bitage nanda jatari mojumbe gawo kweriga naje ni bwata abana bana ni bwata batokoro nabukore nabunokore lakini muna mwange kura iwanko manyanga agenda ya no manyari ba kinyomba cyose moisa kubekero omuntu okubasera gwoka abasere momoye kura mumanye ko ane myaka 5 wakonye kiro omuntu
Ekina kita mugende kana kerekyo ikia naro rime cyane ande nko batebiga nje na ninde negesyo segas na kora te serikali yagari ratar de singima 5 continents ambassador naro rime cyane y'abantu batabwati uburayi ubya yona sabate kwa na manje natebaiga nje nebekire somole mondra babera montinya mariga na inje kolega simanya arina tenete senti wenise ngariye ira esa bana baminto ya sa ngorero bobe onye ngotebo bolibo